Бірақ ол жерде бәрі басқаша. Ол басқа әлем. Сен түсінбейсің. Сонда сенің жаңа әлеміңде ар деген сөздің бағасы жоқ па? Сол зорлықта сен де болдың ба? Мен солай жасауға мәжбүр болдым. Мәжбүр болдым? Неге мәжбүр болдым? Бейі күні қыздарды зорлауға мәжбүр болдың ба? Егер сол қыздардың арасында мен болсам ше, мен де зорлайтын бедің? Рауза. Не Рауза? Сен түсінбейсің. Мен түсінуім керек, айтшы, мен түсінуім керек. Осы ма сен армандаған өмірің? Осы ма? Ризасың ба? Айғайлама. Ризамын, ризамын. Мен не сонда ауылда жүріп алқаш болып өлуім керек пе еді? Мен қалаға келдім. Мен осында өсемін.